Finn ariv 7 er lor MBC. Enn plezir retrouv ou pou Biltin an Kreol. Toutswit, bann tit. Enn avi bel lapli an viger dan pei ziska dime gramatin 5 er. Meteo dir ki lapli pou kontigne azordi aswar. NEOC finn aktiv so nivo 2. MRA ek Mauritius Duty Free Paradise finn lans enn nouvo proze, sa pou fasilit bann asa dan bann duty free shops Plaisance, enn grann premier dan Moris. Fer 74 bann ane azordi depi ki Lenn finn vinn enn repiblik, finn ena seremoni drapo dan Phoenix, ek bann Tamoul pe gard karem Kavedi depi azordi. Laba, lot kote nou bann frontier, freser pe kraze dan plizier parti Lazi, napa finn fer otan fre depi 15 bann ane. Madam, mamzel, misie, bonswar. Lapli finn bien kraze dan pei sa zedi la. National Emergency Operations Command, NEOC, finn pas lor nivo 2 azordi tanto. Lapolis ek ponpie finn sirtou bizin intervenir dan plizier landrwa azordi, ek zot res mobilize pou ninport ki sitiasion. Mo propoz ou sa reportaz la. Enn lazourne lapli dan tou lil. Mem si bann lekol ti ouver, ti bizin bien pridan. Bann eleman NEOC ti mobilize. Obzektif, fer ansort ki tou bann departman ek servis esansiel res an alert. Nou finn fer bann intervansion rapid, zis pou dir ou ki o nivo ponpie, se plis de 24 reket ki nou finn gagne. La SMF finn gagn set reket. Apart akimilasion delo, nou finn gagn osi kot bann pie inn tonbe, bann debri, e sirtou dan larezion nor, e Port Louis nou finn gagne, nou finn ena bann ka izole dan les, e kouma mo dir, nou bann personel, li pe travay lor terin. Nou pe res tre vizilan, nou pe ena nou bann deplwaman lor terin pandan lanwit ziska lematin. Nou pou swiv levolision ansam avek lameteo e nou pare pou tout evantialite. Enn regar spesial lor Ti Trakout avek Vale Pito, parski nou pa bliye ki enn rezion a risk, kapav ena glisman terin. La osi, nou bann lekip laba, nou pe fer enn constant monitoring. Inn ena 31 intervansion dan lil. Bann eleman SMF, SSU, ponpie ek lapolis ti travay dan plizier landrwa. Kan lekol inn large, bann zelev inn konseye rant kot zot pli vit ki kapav ek res alabri. Bann servis esansiel pe res an alert, bann lotorite pe demann pli grann pridans, sirtou lor bann larout. Mersi. Bizin osi kone ki apre bann gro lapli azordi, de lekol primer pou ferme dime. Lekol RCA Saint-Antoine dan Goodlands ek Notre-Dame de la Paix RCA dan Port Louis. Kan nou koz lapli, nou osi koz moustik. Bann moustik ki, kouma ou kone, res bann vekter deng ek chikungunya. Dan bann sitiasion parey, demoustikasion vinn bien inportan, me li osi inportan ki nou pran tou bann prekosion ki bizin pou napa les moustik ponn. Nou fer lepwin. Letan lapli fer boukou akimilasion delo ki amenn enn gran prodiksion larv. Bann moustik ponn ant 150 a 2000 dizef. Vector Biology and Control Division dan Minister Lasante finn dekouver bann landrwa ki ena gran prodiksion larv dan pei. Nou trouve bann distrik kot proliferasion moustik ti pli gran, sete Rivière du Rempart, Plaines Wilhems avek Savanne. Mintnan, nou ena enn outi de prediksion ki apel Albo Maurice, kot li itiliz bann done meteo sir 30 stasion de lil. E baze lor sa model de prediksion la, bann rezion ki paret a risk pou fevriye 2023, se entre autres Roche Bois, Sainte-Croix, Coromandel, Saint-Paul, Rose-Hill, Castel e Mahebourg. Trwa semenn apre zour lapli, bann moustik finn vinn adilt ek zot bann pikir miltipliye. Par exanp, ena bann moustik ki kapav transmet filarioz avek malaria. Zot pike apartir 7 er tanto ziska aswar, gramatin zot fini ale. Aster moustik ki kapav transmet deng ek chikungunya, moustik tig, li, li pik apartir 3 er 30 tanto pou al ziska 19 er. Pou diminie propagasion moustik, bann otorite finn met lanfaz lor enn teknik pou steriliz moustik. An novam 2022, 10 000 moustik mal sterilize finn large dan Champ de Mars. La, nou kapav arive prodwir e larg 60 000 moustik par semenn. Ena 20 plas dan larezion de Champ de Mars kot nou pe larg bann moustik steril. Bann femel la, kan zot pou krwaz avek sa bann mal steril la, pou ponn bann dizef ki pa pou eklor. Boukou prekosion inpoze kont bann pikir moustik, ki vedir antretenir lakaz ek lakour pou evit flak delo ek akimilasion. Mo ti ape dir ou li dan tit, enn lavi bel lapli an viger ziska 5 er gramatin 10 me. Pli boukou lapli finn tonbe dan Moka avek 88 milimet. Meteo dir ki bann niaz aktif asosie a enn zone instabilite pou afekte letan azordi aswar. Explikasion. Gro lapli pou tonbe dan pei zordi swar, previzion servis meteo ki finn emet enn avi de fort pli zordi apremidi. Lameteo finn emet enn avi de fort pli apartir de 5 er set apremidi e li pou valid ziska 5 er demin matin. Lameteo pe atann bann gro zavers orazez par moman e nou ena bann niaz aktif ki pe travers lil de lwes a les. Donk, nou ena boukou bann mas niazez ki pe vini par le nordwes e ofiramezir ki zot pe raprose, ena dot niaz ki pe forme in situ, kouma nou dir, e sa pe koz bann gro zavers mem ek orazez par moman. Se poukwa lameteo finn emet enn avi de fort pli. Sa avi de fort pli la, li vinn dan regulation resaman e seki konsern, se plito, normalman, kan nou gagn 25 milimet de pli dan dernie 30 minit, lameteo, dapre so regulation, li kategoriz li kom bann gro zavers, donk heavy rain. Fode sa kriter la, li pe et respekte. Se nek a se moman la ki nou kapav kategoriz bann avers la de fort. E lerla, biensir, li swivi d'enn avi de fort pli, ouswa nou pe atann sa tip lapli la, lerla ki nou kapav emet enn avi de fort pli. Ant 4 er dimatin ziska 4 er tanto azordi, pli for to pliviometri finn anrezistre dan bann rezion Moka avek 88 milimet, Domenn Lepay 77,2 milimet, Bambou Virieux 70,3 milimet, Vacoas 67 milimet, Grand Bassin 65,6 milimet, Wooton 65,4 milimet, parey dan Bell Village 65,4 milimet, ek Mon Bois 65,2 milimet. Tout lil li pou et aroze, me sertenn rezion li kapav et plis afekte ke dot. Be la, lamasler li telman imid ki ninport ki rezion zot a risk, me vi ke le sistem li pe vinn par lwes, nou dir lwes li pou et touse toudabor, me la avek bann sif nou trouve ke mem bann rezion kouma Moka finn gagn gro lapli. Stasion Meteo Vacoas pou tir enn nouvo kominike demin matin ant 4 er ek 5 er dimatin. Azordi, nou ape selebre Zourne Mondial Ladwann. Mauritius Revenue Authority pe asosie li avek Mauritius Duty Free Paradise pou lansman enn nouvo proze, enn proze ki pou permet aste bann prodwi pli fasilman dan bann duty free shop dan airport Plaisance. Se enn gran premier dan Moris. Minis Finans Renganaden Padayachy dir ki MRA ape konsolid ankor plis so mision vinn enn institision for dan domenn dwanie. Reportaz. Bann sezi ladrog san presedan ki Mauritius Revenue Authority finn fer pandan 5 dernie lane, ekivalan a 5 miliar roupi. Se prinsipalman atraver enn politik modernizasion. Pena poz pou personel MRA ki finn kontigne port vizion institision la malgre pandemi. Bann rezilta li kler, 112 miliar roupi reset fiskal pou lane finansier 2021-2022. The theme for this year is nurturing the next generation, knowledge sharing. Sa lane la, le tem ki nou finn swazir, li tourn otour zenerasion fitir e partaz konesans. Sa lazourne la, li dedie a laformasion bann zenn. Pou lane finansier ki finn pran fin o 30 zin 2022, nou finn anrezistre enn os de 26 poursan dan lakolekt dezinpo konpare a lane presedan. 6% more revenue as compared to the previous year. Mauritius Revenue Authority, Mauritius Duty Free Paradise, enn nouvo duo dan domenn tax de Moris pou akseler bann asa dan laboutik or tax. Dorenavan, enn pasaze, kan li vwayaze, odela de so alokasion duty free, li pou gagn drwa aste ankor, me kan li aste plis, lerla li pou bizin pey latax, e se le sistem mintnan ki take care, savedir le sistem ki met an plas, savedir li pey latax sur ladision. Se tou kiksoz ki li aste andeor de so alokasion duty free. Sitiasion finansier pozitif MRA, li temwagn rezilians ekonomik nou pei, selon minis Finans. MRA, li pa zis la pou kolekte tax. Pandan laperiod pandemik, zot tou kone ki li ti instrumental. Se gras a MRA ki nou'nn reysi fer le Wage Assistance Scheme e le Self-Employed Assistance Scheme. An lespas de mem pa enn semenn, MRA ti kapav prosed a peyman de bann saler de tou bann anplwaye dan Moris kan nou ti bizin oblize ferm frontier. Donk tou sa, mo rekonet ki MRA se enn mayon vreman kapital dan le fonksionnman mem di pei e dan le fonksionnman de nou lekonomi. Dan Integrated Customs Clearance Centre, finn met laksan osi lor formasion personel ladwann. Dan sa kad la, finn organiz Container Control Programme avek lexpertiz Lorganizasion Mondial Ladwann. Minis Finans finn osi reponn a bann kestion lapres. Li dir ki pena okenn problem konsernan peyman konpansasion salaryal. Bann konpagni ki gagn difikilte peye pou kapav gagn led ek MRA. Minis Padayachy finn osi koz lor bann pri karbiran. Li dir ki finn servi Stabilisation Fund pou minimiz bann lefe marse mondial lor bann pri. Li finn osi koz lor rol ki MIC finn zwe pou konserv bann travay pandan pandemi. Anou ekout minis Finans, Renganaden Padayachy. Pena okenn problem konsernan konpansasion salaryal. Donk, bann ki pou gagn bann difikilte, MRA li la pou cater pou sa bann difikilte la. Me ankor enn fwa, li pa pou enn montan net peye forfeter, pey tou dimoun pou ki apre li ogmant laprofitabilite de lantrepriz. Lakreasion de MIC, par exanp, kouma le direkter zeneral fek koze, inn permet nou zordi resorti ladan. Mo poz enn sel kestion. Si nou pa ti fer MIC, ek MIC pa ti al investi pou soutenir sa bann lantrepriz ki dan sa bann sekter ki pe eprouv bann difikilte la, pa ti ale pou al investi dan Airport Holding Limited, ki primordial pou larepriz ekonomik, pou larepriz di sekter touristik, kot nou ti pou ete zordi? Konsernan pri lesans, mo'nn tann tou ladsi. Mo dir li, pri de lesans, a enn moman done, ti bizin finn plis ki 90 roupi. Nou pa'nn al osi lwin, nou'nn servi le Stabilisation Fund, nou'nn les li vinn dan enn teritwar negatif. Nou'nn anvi prezerv enn sertenn pri maximum ki nou panse, e a moman ki li pou bese, lerla nou Stabilisation Fund pou revinn dan enn zonn pozitif, lerla nou pou kapav prosed a bann bes. Touzour dan sekter finansie, pou ena enn workshop lor bonn gouvernans fiskal ek lalit kont blansiman kas dan Moris ziska le 30 zanvie. Bann manm lorganizasion bann Leta Lafrik, Karaib ek Pasifik dan Balaklava pou bann esanz. Apre ki sant finansie morisien finn sorti depi lalis nwar Inion Eropeenn ek lalis griz Group Aksion Finansier, plizier pei pe rod lexpertiz morisienn pou kree enn sistem finansie for. Se dan sa optik la ki bann delegasion Organizasion bann Eta Dafrik, Karaib ek Pasifik pe vinn an mision dan lil apartir 26 zanvie. Mauritius has been extremely receptive. Je dois bien dire ki Moris partaz so lexperyans ek so bann pwin de vi avek nou. Pou bann prosin zour, nou pou isi, ek mo espere ki meyer pou resorti depi sa bann rankont la ant nou bann Eta manm. Bonn gouvernans fiskal, lit kont blansiman darzan ek finansman terorism pou o ker bann konversasion. Nous sommes là pour aider les pays qui rencontrent des difficultés à renforcer leur capacité de lutter contre le blanchiment de capitaux et les pratiques fiscales abusives, notamment en procurant de l'assistance technique. Pandan sa atelie de travay la, enn platform dizital pou egalman lanse. On a des difficultés pour suivre ces standards internationaux qui sont édictés par le GAFI et l'OCDE. Et à travers cette plateforme, on aura quand même des réponses adéquates pour répondre à ces critères et donner l'essentiel comme appui à nos États membres. Bann esanz pou osi benefik pou Moris dan so lit pou enn sistem finansie sin. Partaz zot lexperyans e osi trouv bann mwayin, bann solision, ki manier pou ranforsi e, biensir, ceux qui sont sur la liste pou trouv le mwayin pou sortir e osi ceux qui sont pas sur la liste, me trouv le mwayin pou maintenir zot sistem sir plas pou ki zot pa retrouv zot enn zour sur la liste grise de FATF ou de la liste noire de l'Union européenne. Sa atelie de travay la pou pran fin le 30 zanvie prosin. Nou koz aster laformasion, MITDA pe organiz bann zourne port ouvert dan Ebene. Lobzektif, promouvwar bann kour dan linformatik, patisri ek osi konstriksion. Bann ki konserne, sirtou bann zelev grad 9 a 11, sou National Training and Reskilling Scheme. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Communiqué de Lototech. Vous jouerez pour une cagnotte estimée à 8 millions de roupies ce samedi. 8 millions de roupies à remporter si la chance est de votre côté. Lototech vous conseille de jouer selon vos moyens. Dan lot parti laktialite, fer azordi 74 bann ane depi ki Lenn finn vinn enn repiblik, finn ena enn seremoni drapo dan IGCIC Phoenix azordi. O Komiser Lenn, Nandini Singla, ti prezant ek li finn lir diskour Prezidant Lenn. Se sou bann aplodisman ki drapo indien finn deplwaye e sa zedi 26 zanvie a lokazion de 74e zourne de la Repiblik de Lenn. Sa lazourne la, li mark lantre an viger de so konstitision an 1950. India has moved from being one of the poorest countries in the world. Lenn finn pas a enn pei le pli pov ek analfabet dan lemond, a la sinkiem ekonomi mondial an selman 74 an de repiblik. Linvite doner de levennman finn osi koz lor soutien gouvernman indien dan la konkretizasion proze Metro Express a Moris. It's also an important project for India because this is the first such metro project we are doing anywhere in Africa. Se osi enn proze inportan pou Lenn, se enn premie proze ki nou pe realize an Afrik. Rapidite, kalite ek efikasite avek ki proze Metro Express finn met an ev dan Moris rann nou tou fier. Pou sa, mo remersie gouvernman morisien e tou lekip ki pe travay dan sa proze la. Egalman o program, bann san ek bann dans ki rapel bann diferan faset de la Grande Péninsule. Ek dan Lenn finn selebre sa konze piblik la avek enn bel defile dan Delhi, enn defile ki sirtou montre diversite kiltirel, pli gran demokrasi dan lemond, plizier personalite ti prezan. Lor plan kiltirel, karem pou Thaipusam Kavadi finn koumanse azordi, finn ena seremoni Kodietram dan plizier kovil pei. Bann preparatif finn fini koumanse pou fet Kavadi ki nou pou selebre le 4 fevriye prosin. ॐ शिवसुब्रह्मण्याय स्वाहा। ॐ कार्तिकेयाय विद्महे। Seremoni Kodietram mark koumansman karem Thaipusam Kavadi ki finn fer azordi dan bann kovil atraver lil, kouma isi dan Plaisance Arulmigu Mariamman Thirukovil. Dan Camp Caval, bann preparasion ti koumanse depi plizier semenn an avans. Nou koumans prepare, ki pou kwi, ki pou manze tanto. Anfin, tou nou bann zafer lapriyer, lerla pou nou kapav vinn kovil. Apre sa, la mo'nn okip kovil inpe, mo'nn donn inpe koudme, netwaye, okip inpe, lav bann linz, Bondie, anfin, mo bann travay ki mo abitie fer ek mo bann kamarad ansam. Pandan 10 zour, bann devo pou rann enn omaz Bondie Muruga. La, sa 10 zour la, li pou koumanse 5 er edmi lapriyer, li pou fini enn kout 8 er edmi, dizon 9 er. Nou pran sa karem Muruga la bien serye. Li bizin res dan nou leker, Muruga. Muruga gid nou. Si pena li, nou pa dibout la. Thaipusam Kavadi li selebre pandan mwa Thai, zeneralman ant mi zanvie ek mi fevriye, pandan plenn linn ki koinsid avek zetwal Pusam. Kodietram, se premie zour karem, kot tou nou bann bhaktan vinn anver kovil isi pou koumans zot lapriyer e osi pou pran lenerzi ki bizin la, pou zot kapav atann gran zour, le 4, zour Thaipusam. Samdi, zour Kavadi, ki la, bann bhaktan vinn zwenn nou depi 3 er dimatin dan kovil isi, ki nou koumans nou bann pousey. Bann priyer pou dir azordi dan tou bann kovil atraver lil. Bondie Muruga li konsidere kouma enn personifikasion divinn di pouvwar siprem, konsians ek lasazes. Deor, depi 15 bann ane, napa finn fer otan fre dan plizier parti Lazi, dan Lasinn. Dan lasemenn, finn fer ziska mwins 53 degre. Mem sitiasion dan Zapon, kot pe fer bien fre. Lot kote, dan Sid Kore, bann vol finn cancel, touzour akoz freser. Ek dan Afganistan, pe fer ziska mwins 34 degre. Anou gete aster la bann nouvel letan avan nou close sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn lavi gro lapli an viger dan pei ziska 5 er dime gramatin. Bann niaz asosie a enn zone instabilite pou kontign inflians letan. Previzion pou prosin 24 er, pou ena lapli partou dan pei. Soley pou leve dime gramatin 5 er 50 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 54. Otan pou bann dernie nouvel, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign fer bien atansion ek port ou bien.